how much fun it is for me. That was one thing. I'm gonna miss throwing him lobs. You throw it up anywhere and he'll go dunk it. So. What's going on, guys? にゃんこマンよしです。間違えた。ダンクマンよしです。というわけで今回のメインは、このオフシーズンにレイカーズからブルズへ移籍したアレックス・カルーソ。今回彼がこの入団会見にあたって、レイカーズ、さらにレブロンについても色々と話していたので、今回はこの辺を中心に見ていきたいと思います。本当にコメント欄なんかでも、ダンクマンよしはアレックス・カルーソのことを推しすぎとか、過大評価しすぎとか結構見るんですけど、いや本当にこれはレイカーズファンの方なら分かってもらえますよね。彼がどれだけヤバい選手なのかっていうこと。もちろんスタッツの数字を見るとパッとはしないんですが、それ以上に一生懸命なプレーによるハッスル、鉄壁のディフェンス、運動能力、これらによるレイカーズへの影響力は計り知れなかったし、しかもレブロンとも相性抜群だったということで、レイカーズとしては本当に痛いんですけど、もしね、この動画を見ているブルーズファンの方がいたら、彼は絶対にやってくれる男です。ダンクマンよしっていうか、レイカーズファンが保証します。そして今回の彼の移籍はほとんどのファンが予想すらしてなかったんですが、彼は今回の移籍についてこのように話していました。Yeah, I have a great relationship with, the Laker community, just because of, kind of what we talked about. My path and my progression as a player is something that they got to witness firsthand, and we kind of did, step by step, hand in hand. So I'll always have a special relationship with that fan base. And I know a lot of people were upset that I didn't get to stick around and try and run it back for a couple more years. As far as, front office and the free agency stuff, that stuff just kind of happens. It's the business of basketball. You can't always keep everybody you want, or else there'd be a bunch of good teams with a whole bunch of good players and nobody else would win. So that just kind of is part of the business of it. Happy that I fell to Chicago, that the chips fell where they did, and I'm excited for the team that we have and the future that this team I think has. とこのようにカルーソは話していましたが、これもビジネスの一環だからしょうがないということで、今回彼はブルーズと4年約37億円の契約を交わしましたが、当時の報道によるとカルーソ側は一回このブルーズの話を持ち帰ってレイカーズにこれよりも出せるか聞いてみたそうですが、そこでどうやら話がうまくいかなかったということで、今回の移籍が決まってしまったと。だからその報道を見て何人かのレイカーズファンは、カルーソはレイカーズよりもお金の方を取ったのかとか、そういった声もあったんですが、でも彼のここまでのキャリアを考慮すると、2way 契約からやっと最近試合に出るようになってきて、給料もまともにもらえてなかったから、そこを考慮すると、やはり今回のレイカーズの対応を見てもしょうがなかったのかなと思います。もしも彼がすでにバリバリ稼いでて、給料をもらっていたら話はまたちょっと違っていたかもしれませんが、カルーソのこの時の行動を見ても、絶対にレイカーズに残りたかったはずだから、彼としても苦渋の決断だったと思います。そして彼はレイカーズでの役割、そして今後ブルーズでの役割について、このように話していました。Yeah, I was fortunate to play alongside some really good players in LA. Anthony Davis, arguably defensive player of the year a couple of years ago. LeBron could be on a defensive team every year if he really wants to. And then a handful of other guys, and then, a great system with the coaching staff. So for me, it was pretty easy, it goes back to that toughness thing, just doing your job every time, playing hard night in, night out, which is, somewhat of a skill in the NBA because it is such a marathon of a season. And then, moving forward to Chicago, kind of doing the same thing. I don't know exactly what our system and our schemes will be just yet, but I'm sure that Billy and the coaching staff will put together a great scheme. And we got athletic guards, young athletic guards that I'm sure are going to try and play in transition as much as possible. And if we can get stops and get out on the break, it's gonna help us a lot. とこのように話していましたが、確かに彼が言ってるように、すでにね、そのスーパープレイヤー、レブロンやアンソニー・デイビスがいて、彼は決められた役割をこなすだけだったから、ああいった活躍ができてたけど、もしかするとブルーズに来て、そこがちょっと変わってくる可能性もありますよね。でもどっちにせよポテンシャルは申し分ないと思うんで、とても楽しみにしてます。そして今回ブルーズには、ロンゾ・ボールもペリカンズから移籍しましたが、彼はレイカーズ時代にカルーソともチームメイトでした。そしてカルーソは今回このロンゾ・ボールについて、このように話していました。Yeah, we're friends. We didn't have a lot of time, to spend together and build, off the court chemistry, just because when he was here, I was on the two-way contract. So most of the time when I got called up is because either he was hurt or Rondo was hurt. And a lot of times he was back rehabbing. So, a little bit of time together in summer league, and then obviously, being around him for the time he was here. But, we have a solid base, a good chemistry, good connection, and I'm looking forward to, pushing
pushing that to new heights when I get to Chicago with him. と、このように話していましたが、そう、当時やっぱりロンドボールが怪我の時とか、もしくは試合でプレイしてない時に、アレックス・カルーソがその2軍から呼ばれて、レイカーズでプレイしていたから、コート上でのケミストリーはそんなになかったと思うんですが、でもまあお互いすでに知ってるから、そういった意味ではやっていきやすいかと思います。そして彼はレイカーズの後輩、THT について、このように話していました。Taylor is one of my good friends from that team. Although I mean everybody on that team was really close. He was just a sponge, you know. For that first year, he didn't play a lot, and he just worked on his game. I mean, he's so naturally talented. I think he was the youngest player in the league his first year, and then last year he finally got, you know, we got some playing time for him because of some injuries and in certain situations, and you know he's got that Chicago mentality of, you know, kill anybody that's in front of him on the court. And you know, that's just what he does. He gets buckets, you know, religiously. You know, he doesn't have to try. He has an effortless offensive game. His work ethic is phenomenal for how young he is. And then defensively, I think once, you know, I mean, he started to last year. He really can lock people up when he wants to, and when he puts his focus to it. Yeah, the sky's the limit for him. You know, a guy with that much natural talent, that much natural ability, and then the work ethic that he has. That's the recipe for success. と、このように話していましたが、THT もその1年目は2軍で主に過ごして、去年やっと1軍でブレイクし始めたから、そういった意味ではアレックス・カルーソと同じパターンで、本人もすごくカルーソのことは尊敬してるって話だったんですけど、カルーソも彼のことはかなり評価しているようです。そしてカルーソは彼の最大の相棒、レブロン・ジェームスについて、このように話していました。As far as playing with LeBron, you know, that's something I'll never take for granted. You know, how easy he makes the game for his teammates. How much fun it is for me. You know, that was one thing. I'm gonna miss throwing him lobs. He'd throw it up anywhere and he'll go dunk it. So hopefully me and Zach can get on that same page, and I'll get some to him. But you know, really grateful for him as a teammate, him as a leader, a friend, you know, mentor, just all the things that I've learned from him. And you know, obviously can't take that for granted. と、このように話してましたが、本当にこのレブロンとカルーソは相性が良かったから、その辺についてはね、レイカーズファンも寂しくなりますけど、でもまあカルーソが言っていたように、今後はその彼とザック・ラビーンの間で、それが見れることになるから、それはそれでとても楽しみです。そしてアレックス・カルーソといえば、運動能力がやばいんですけど、彼は自身の運動能力について、このように話していました。Yeah, I think so. But I think that's normal, right? I think, you know, if you look back, I mean, anybody who's somewhat athletic in high school and then you work hard and you start to mature a little, get more athletic in college, and then, you know, it's really just up to, do you want to continue to get better? And I figured out, you know, how my body reacts to certain nutrition and sleep, and figuring out what's best for me to improve as a basketball player. And you know, I'm a learner, you know, so the more exposure I got to quicker guys in the NBA, the more I could push myself to kind of see where my body can do. And, you know, I've been fortunate that it just keeps going, you know, better and better, which hopefully it does that for a handful more years, and I keep some freshness in the legs. と、このように話していましたが、確かに彼レイカーズで最初に見てた頃よりもどんどん運動能力が上がってきてるもんね。だから今後もブルーズでさらにレベルアップして大活躍していくことを心から願っています。皆さんは今回のカルーソの話を聞いてどう思いましたか？あなたの感想をコメント欄で教えてください。そして今回も楽しんでもらえたらチャンネル登録と高評価お願いします。はい、てな感じで今回以上です。ご視聴ありがとうございました。